Chwng obo horni bagwi se video ma tisao. Kuli Muslim, ye he Muslim. Hello दोस्तों, आप सबको स्वागत है मेरा ब्लॉग में। Khe ang tabuk thanani nokhorjak, ye norok nai tongdi, ano video no soyasak ang norokno phunukgano. Hingke haino hai chwng iko para gana o phai sokpaikha, para gana bolte para no hinmankha, tei bisi chaliya, hingke baksa baksa to ani bokhorogo thupjak nugwi tongkha na kwbai, hingke omo hingke tini phaiphuru no dorjakni bagwi doga o thutaiwi bai thangkha, hingke norok nai tongdi. Sanja bo wngkha hingke ba chwng tei tangkhai tongsina ba chwng mela se thana hinwi phaimani hingke ba hingke chwng tabuk mela thangwi tongo. Hingke tini no mela bo last hinwi khwnao, hingke chwng tak thang tongo, norokno aro thang phunukgano. Finally chwng phai sokpaikha Thaisre mela o, hingke obo hingke Obichron, hingke norok nai tongdi, hingke phunukgano norokni bagwi kaisa, omo jotoni important hai se jotoni bagwi. Hingke ang important hin samani, baksa baksa to saino mankha na tam important hingke mela o tam choli tong hingke je saimaya rok iko. बात तो सही है। ये भगवान, क्या जुल्म है। Laikha. Chwng tabuk tei kaisa yang side digi phailaikha, gori nailaina hinwi chwrairokni bagwi. Hingke ang bo nai tongo, hingke iko yang rogo bo beraikha. Hingke beraimani tei tam tongba oro ba mela o ba manwi manwi he diba, hingke chwrairokni bagwi khe to manwi tongo. Hingke borok khe chwrairok ba borok khe tei manwi naisokjak ta, hingke bo hingke bini dara bai kwnwi borokno hingke gori pairikha, borok hingke mela o phaikhe no gori bai chosma mankhe no borok aswk khe hamjakgo. Hingke omorok hingke da bothi norok bo nangkhe naimano, hingke ang khe pailiya, chini oro kwbangma tongo hinwi. Yango hingke ticket bai khela, hingke ticket ni dam hingke 50 taka. Ang to thwngya, hingke nahadi borok bangmani pa, ang khe rang ma rangjago, borok khe borok aswk rang manbai si do. Tabuk hingke chwng nogo phirok lai tolaikha, hor bo wngkha hingke ba chwng phai pailaikha, hingke tini ni vlog oro no mwthak sinai, hingke next vlog o haino hai norok bai malai phinai.